Ndikulandireni ku program ya Ndale mbuyomu pano pa Mzati radio komanso television. Ine dzina langa ndi Evans Matola, pa kamera pali Joe Nsomera amene ndi mkonzi wa programu iyi. Ndipo sabata ino tili ku Blantyre makamaka ku museum kumene tikhale tikupatsirani osati zokhuza museum koma zokhuza topic imene tinayamba sabata yatha. Kwa mzathu amene mwina sabata yatha simunakhale nafe limodzi, tinakupatsirani makamaka ndale za ulamuliro wa Bakili Muluzi. Bakili Muluzi alipo ndipo ndi mtsogoleri wachiwiri mwa atsogoleri amene atsogolera dziko lino la Malawi kuchokera makamaka amene dziko lino linatenga independence 1964. Ndiyetu tinakupatsirani makamaka chimene chidasisa zaye kuti mdziko muno tikhale ndi ulamuliro wa Amuluzi. Amene ndikhale naye mu programu iyi ndemwenso ndidali naye sabata yatha amene ndi John Gunde. Ndikulandire na Agunde mu programu yathu. Tathokoza kwambiri bwana. Ndiyamike kwambiri. Zikomo. Ndiyetu posachulusa gagamdiwa tidayamba programu imeneyi ndikufotokozerana nkhani yokhuza ndale za ulamuliro wa Amuluzi. Tinayimira ponena kuti sopano referendum ija pa 14 Juni yachitika, anthu asankha almost 64% inasankha kuti yayi tikufuna kuwale nyali, 34% tikufuna tambala wakuda. Yes. Ndipo zisankho mukuti zoyamba za multi-party democracy zinachitika pa 17 May 1994. Zimene tidaona Amuluzi apambana. Koma wina akuzokhala ndi funso kuti mwakamba kuti molalo erere 1993 molalo idali kwacha kufa chihana. Yes. Apa mukuti anthu asankha Amuluzi. What happened? Ndizoona adi kuna kuti zinthu zinayamba kuoneka kuti by 1992-93 maso anthu kwambiri anali kwa chakufa chihana. Mpaka na nthawi imene amamangidwa komanso Amuluzi amene was demanding kuti chakufa chihana must be released, mpaka na chakufa chihanawo anatulutsidwa. Koma kuti ndimaona kutulutsidwa unconditional, anakutulutsidwa pa bail. Okay. Okay. Ndiye vuto limene dalipo ndona kuti kamene kuti vuto limene lili kumalawi kwathu kuno, pamabwera vuto loona kuti sikumalawi kukha kuno kuti ndale za ku Africa kuno zimatengera kwambiri mtundu. Kutumphuka kwa Bakili Muluzi ndi pressure group ya United Democratic Front imene tsopano kutsogolo inadzalembetsedwa ngati chipani. Zimene zija maso anthu ambiri anachoka ku chipani cha Alliance for Democracy ndikumayang'ana maso kwa Dr. Bakili Muluzi pansi pa chipani cha United Democratic Front. Ndiye kuti tsopano zidakhala dziko litsopano kumpoto anthu ambiri kumpoto by that time sakanachitaso mwina potengera kuti achakufa chihana ochokera mchigawo cha kumpoto. Mavota anthu ambiri amatsatira chipani cha Afodi. Pamene kuno kumwera ambiri anali pambuyo pa chipani cha United Democratic Front. Pamene pakati anthu ambiri anali pambuyo pa chipani cha Malawi Congress Party. Nde zimene ndafotokozazi ndi zimene zinapangitsa kuti mwina anthu ambiri maso awo adziyang'ana potengera munthu amene akucheka ku chigawo chawo. Chifukwa vuto ndi apaso ndi pamene chipani chakuti nchakumwera. Chipani chakuti pamene ndi panasokonezekera zinthu. Chifukwa Dr. Banda anali ochokera mchigawo cha pakati Central Region. Dr. Bakili Muluzi ochokera ku chigawo chakuno chakumwera kumachenga. Chakufa chihana anali ochokera kumpoto kurumpi. Nde zinthu izi ndi zimene zimaona kuti zamba kugawa dzikoli. Kuti ife ngati kuti anthu akumwera ndi kuti ife wathu ndi ushu. Pakati wathundu kumpoto chimodzimodzi. Nde ndi chifukwa chake meti makonzekera masankho a 1994 bwana kuna atumphuka zipani zambiri. Ndipo ende danena ku sabata atanena kuti zikuonetsa kuti anthu ambiri anali ndi mawu ndi Dr. Banda, koma mwina amene amasowa ndi oyambitsa. Chifukwa muzisankho za 1994 kunali zipani zambiri. Kunali chipani cha MDP, Malawi Democratic Party, amene mtsogoleri wake anali Akamlepo Kaluwa. Kunali chipani cha UFMD
kunali zipani zambiri zimene zinatumphuka by that time koma zipani zimene zimaona kuti zinali ndi zikoka zinali zitatu. So kutumphuka kwa zipaniwo mwina tinganene kuti kukhala chete kwa anthu sizimatanthauza alibe nayo mawu. Tinakamba sabatata kunena kuti nthawi zina anthu akakhala chete kwambiri makamaka chikhedo cha anthu Amalawi ndi anthu opositsa kwambiri. Chete ndi mawu paokha amakhala kuti ali ndi mawu akulu. Ndi chifukwa ndi anthu amene tinakulira mu environment kapena mu dziko limene timakhulupirira mtendere kwambiri. Sitikonda kugwiritsa ntchito ziwawa ayi, koma timakhulupirira kuti tsiku lina lidzabwera limene titi tidzayankhule. Ndi na sabata yatha nena kuti kulankhula kuti malankhula mu njira zosiyana-siyana. Ndakamba kuti wakhala kuti pa kampani anthu amadzalankhula akhakuti mwina bwanayo wapanga resign kapena uchesedwa ntchito kapena iye kuba transfer. Ndi mmaona amene anthu akulankhulira. Ngati chigulu chambiri chikukhumudwa chimuza ndikuti bwana uja analabwino. Ngakhale so kundale timaona amene kuti mwina boma dziko likamayendetsedwa mwina mosakomera anthu ambiri zimadzaoneka pa tsiku limene tuna kuti tatiye tipite kumasankho anthu apatsidwe mpata oti asankhe munthu amene akumufuna. Moti pano mmene atipipa akulamulira tisapange conclude kuti onse ali nganganga ku chipanichi maka Malawi. Izo sitinganenera chifukwa kuti ndi boma limene languyamba kumene. That is September kudzafika pano it's about 5 months. Ndiye kuti mwina zambiri anthu sangalankhule kuti zikuyenda motere. Anthu akungoyembekezera kuti dziko liyenda mwina mosempha ndimene zimakhalira poyamba. Koma 1994 kunatumphuka zipani zambiri UFMD, MDU, MDP. Anthu oti pamene Muluzi ndi achakufa amatuluka kunalibe. Koma tsopano titachita referendum ichi ndimene anthu anatumphuka gulachi na Team Mangwazo. Anali modzi mwa anthu amene Team Mangwazo. Dzina Team Mangwazo. Dzina la munthu limene. Team. Nda modzi mwa anthu I think anali chipani cha UFMD ngati nsakulakwitsa. Kunalinso chipani chinya chochedwa Congress for the Second Republic. Yes. We had all those political parties in 1994. African National Congress. Mzati Malawi Congress Party. Yoyamba. Nyasaland African Congress. Nyasaland African Congress. Malawi Congress Party. And china chimukuti chani? Yeah, Nyasaland African Congress was not there in 1994. Yeah, command, I mean zipani zimene zinayuza ko Congress. All right. Congress for the Second Republic. Congress for the Second Republic. Zinatumphuka zimene. Ndizipani zimene zinapikisana nawo masankho a 1994. Mwina mwachidule. Zisankho zachitika 17 May 1994. Yes. Zidakomera mwachizwikire Muluzi. Zisankho zimene zidakomera Dr. Bakili Muluzi atapeza mavoti 47%. Zikanakhala kuti zapano 50+1 kuchitike rerun. Ndiye kuti 47% inapezeka ngakhale kuti anthu akumpoto anali nganganga kwa chakufa. 47 ndimene idapezeka ndi UDF. MCP it was around 37 or 38%. Chipani chimene chimabwera pambuyo ni chipani cha Alliance for Democracy number 3. Zinazo zimabwera mbuyomo nthawi imenenso Kamlepo Kaluwa atayakasomoto nthawi imeneyo. Fanawonso anali ndithu masankho akachitika sukuti amangolephereratu yayi amakhala ndithu ndi mavoti awo oti nayenso iye panali munthu amene anapikisana nawo. Nde zimene zijazo ndi zimene zinapangitsa kuti Muluzi atenga boma pa 17 May 1994 ndi maperesenti okwana 42. Ndiye kuti tsopano mdziko muno tasintha utsogoleri kuchoka ku chipani cha Malawi Congress Party. Utsogoleri wasintha. Kwa mzathu amene mwangotsegula kumene wireless yanu komanso wireless yakanema ndi wireless za Mzati. Tikulandireni ndithu mkatikati mwa program imeneyi ya Ndale mbuyomu. Ine dzina langa ndi Evans Matola ndipo pakamera pali John Somera ndili ndi John Gunde. Kwakukulu chimene tikukambirana pano ndi nkhani yokhuza ulamuliro wa Muluzi. Kuti ndale za Muluzi zinayenda motani ndi apatu sopano taboleza. Tafika poti Muluzi 1994 pa 17 May apeza 47%. Apambana kuti chinthu cha chinyamule. Yes. Tipitire pamene.
kutenga utsogoleri wa Muluzi mu 1994 ndikumene kunasinthiratu kayendetsedwe ka boma komanso kayendetsedwe ka dziko lino mu magawo osiyanasiyana. Magawo ake tikuyamba ngati mmene parliament koyamba masankho a 1994 anali masankho amene anthu anali ndi mwayi okasankha aphungu a nyumba ya malamulo. Tidziwe kuti mu nthawi ya Dr. Banda sikumachitika masankho osankha anthu kuti afuna apeze phungu a nyumba ya malamulo. Aphungu a nyumba ya malamulo nthawi imeneyo amakhala kuti ndi ma appointment amene apangidwa ndi Dr. Banda. Koma 1994 ndi pamene anthu anayamba kukhala ndi mwayi okasankha kuti phungu a nyumba ya malamulo dera lathu akhala ndani. Komanso kuti ma policies amene tagwiritse ntchito poyendetsa boma ili akhala otani. Ndipo nkhani imene inakuta nthenje kwambiri ndi nkhani yokhudza ya privatization. Chifukwa mu nthawi ya Dr. Banda kunalibe mwayi okwanira bwinobwino onena kuti anthu ena amene samboma kapena si boma akhoza kukhala ndi kampani. Mwene tisanapitirire pamenepo kuja tangokamba kuti achitenga chinthuchi. Reaction inali yotani ukuko? Reaction ya ndani? Ya akamuzu kuti chinthuchi cha mwanayi watenga. Ndalira ndekha. Dr. Banda ndimanena kuti anaonetsa mtima ona kuti amakonda dziko lino. Chifukwa masankho akuwera ali mkati mowerengera asanafike chakumapeto kwenikweni zinkadziwikiratu kuti chipani cha United Democratic Front chikhoza kupambana. Ndipo if not, it should be a week before, no, not a week, some days before the announcement of the results, Dr. Banda ali kunyumba ya Sanjika. Kublanta konkuno. Analankhula ku mtundu wa Malawi. Ndipo zolankhula zawo, it was admitting kuti iwo agonja. Ndipo akufunira zabwino zonse Dr. Bakili Muluzi pamene akutenga ngati mtsogoleri wa dziko lino. So mukamba za reaction, Dr. Banda anapanga motero. Ali kusanjika mzindu wa Blanta. Yes. Akuyimirira. Chinthu chipite. Kuna kuti basi Dr. Bakili Muluzi amadziwa kuti ndimene zinthu zili mdziko muno. Mwina Dr. Banda ndi chipani cha Malawi Congress Party sangawine. Okay. Koma Dr. Bakili Muluzi atawina ndi mavoti 47%. Ndi mafotokoza za mmene anayendetsera dziko lino. So tisanapitirire kuti anayendetsa bwanji. Pamakhala report kuti Muluzi anamangidwapo. After my election. Situ zoti after komano mulamuliro wa akamuzu. Okay, mufuna tibwere kwa akamuzu tsopano. Tifuna tingobwera ka element kapene koko. Ndinanena so kunena kuti nthawi imene Dr. Bakili Muluzi amasakidwa ndi boma. Pa pressure group ya UDF itamangidwa. Ndinanena kuti even ngakhale kunyumba kwawo samakhala. Chifukwa amadziwa kuti ndi imene taziyambazi tikhoza kutengedwa. Ndipo zinachita kutengera Dr. Bakili Muluzi kumangidwa kwake anachita okha kunyamuka. Chifukwa mmene kuti boma litapanga warrant yoti Dr. Bakili Muluzi amangidwe. Ndipo okha ndi amene anapita kwadzipereka okha ku polisi. Kunena kuti mafuna ine ndine ndabwera. Ndipo chimene amalankhula, he was demanding the release of chakufa chihana komanso nkhani yokhudza democracy. Ndiye mukamba zomangidwa anachita kwadzipereka okha chifukwa nthawi imeneyo he was in hiding. Chifukwa tibwera pamfundo yoti ulamuliro wa Muluzi akumanga akamuzu. So timafuna tikhale ndi picture kuti zidakhala motere kumangidwa kwawo. Ndiye mukuti alitenga boma alumbira zinthu zinayenda motani. Zinthu mdziko la Malawi pali zambiri zimene tikhozana kuti dziko lino tinakhala kuti tamasuka mukachidwe kathu ka zinthu. Nakamba sabata nkhani yokhudza kuti anthu akadandaula kuti mu boma la Dr. Hastings KAMUZU Banda kunali kuphwanya ufulu wa anthu. Zimenezi anabweretsanso kuti ndi Dr. Bakili Muluzi choyambirira ndikuonetsetsa kuti mdziko muno sinakati mu democracy ufulu wa anthu ulemekezedwe. Ndi chifukwa chake adalola kuti zipani zonse zimene zinkapikisana masankho a 1994 zipitirire kupanga operate mwa ufulu momasuka. Komanso zinthu zina zimene mdziko muno zinali zovuta kuti zikhalepo pansi pa ulamuliro wa chipani chimodzi zinayamba kuvomerezedwa. Chitsanzo pofika 1998
ndi pamene mdziko muno tinayamba kukhala ndi wireless zochulukirapo 1998 tidayamba kuona tsopano kukubwera wireless yakanema imene inali by that time inali yaboma yokha TVM. Sonza kuti anthu anali ndi ufulu omana kuti ngati muli ndi kuthekera kuti mukhoza kutsegula wireless yanu ndikumaulutsa nkhani zimene zikuchitika mdziko momasuka mosaponderezedwa mosapsinjidwa. Zimenezo ndi zimene Dr. Bakili Muluzi anayamba kuzilola kuti zikhoza machitika mdziko muno. Nkhani zokhudza ma telephone by 1990s tidayamba kuona anthu akumakhala ndi lamya zoti anthu akhoza magwiritsa ntchito ndikumalankhulana ndi munthu amene akuona kuti akhoza kulankhulana naye. Komanso kunkhani yokhudza kayendetsedwe kachuma nakamba kuti nkhani yokhudza imene inabwera ya privatization of course inali ngati mbali imodzi ya adjustment structure program imene inapangidwa recommend ndi World Bank fund imene kunali adjustment structure program imene inapangidwa recommend ndi World Bank komanso IMF mu nkhani yokhudza kayendetsedwe kachuma. Zimenezo kumalawi kundazipanga so adopt zimene mbali imodzi ya zimene ndifotokoza za adjustment structure program inali nkhani yokhudza kubweretsa privatization. Makampani aboma akhale m'manja mwa anthu achikuda. Inali program yabwino ndithu kuti makampani ena amene ali m'manja mwa boma bwanji adziyendetsedwa ndi anthu ena amene sali kubomako. Ndimene tinkaona boma likugulitsa makampani osiyanasiyana, tinaona MDC BAND'S ndi makampani ena amene anali m'manja mwa boma agulitsidwa. Izizi anthu ankayembekezera kuti mmene zachitika moteremo ndiye kuti zipindulira dziko lino pokweza chuma cha dziko lino. Koma zimaonetsa kuti mbali ina mwina its intended purpose was not achieved. Chifukwa zimene zijazo zinayika anthu ambiri kuti asakheso ndi mwayi ogwira ntchito. Chifukwa ngati kampani ngati boma imene pansi pa boma kampaniyo pansi pa boma inali ndi anthu okwana 1000 ndiye kuti amene wagoloweka ndi mwenyeka ndi ndani amatha kuona kuti sindingakwanitse kusunga anthu okwana 1000 mwina anthu ena tipange trim achepeko. So zimene zozo zinali ndi ubwino na kuti inde anthu wamba anamba kumakhala ndi mwayi oyendetsa makampani. Koma nkhani inali yonena kuti iwo kodi anthu enawa amene akuchotsedwa ntchitowa chifukwa anali anthu ambiri amene anachotsedwa ntchito amene amasowa mwayi wa ntchito chifukwa cha privatization. First mistake privatization sinagwire. Okay, privatization wasn't a mistake. Introduction of privatization, it wasn't a mistake. Kupanga privatization kuda kuti makampani aboma apite m'manja mwa anthu si mistake imene. Koma process imene inayendetsedwa ya privatization yo kodi amene amagula ndi ndani? Nanga kamagula kodi sizikhala ndi zotsatira zokhudza kuchotsedwa ntchito kwa anthu imene imene inkhanira. Koma privatization kwina kulikonse amalola koma inali ma side effects. Inali ma side effects malinga ndi imene tinayendetsedwa. Si mistake koma mmene ena abwerera. Mmene inayendetsedwera. Koma it was there to solve some of the economic challenges which Malawi was facing by then. Capitalism and communism ndiye kuti before privatization tinali nditi. Nangasende kuti makampani onse makhala m'manja maboma. Okay, nthawi kapena ku Malawi kuno inali halfway kuti timapanga ko adopt communism komanso capitalism pang'ono. Okay, ku Malawi kuno kunalibe communism. Kunoko timatsata capitalism koma we adopted the element ya socialism. Ndithu. So there was nothing like communism. Kunali capitalism yo inalipo ndithu m'masekta zosiyana-siyana. Komanso chifukwa capitalism yo sikungokhala ndi kampani wokha. Komanso ino ngati muli ndi munda mukhoza kumalima munda ondo wanu. Ngati muli ndi malo omanga nyumba mukhoza omanga nyumba ndalama ndi zanu. That's part of capitalism. Koma we adopted element ya socialism. You know, the government should control my company. That's socialism now. Okay. Basa khali free market. Chabwino. Zimenezo ndi zina. Koma nonkhani ndionena kuti privatization yabwera ndi mavuto. Ndiye potengera kuti mukuti akamuzu anavomereza. Unyolo unafika liti? Mene timayamba 1994. Panali okay, boma lino sizimachita zimenezo kuti tatenga dziko li ndiye tione mbuyomo. Kuti pali nkhani zina ziti zimene sizinamalizidwe.
zimene tifuna kuti tizimalize tizikonze nthani yonse ndale zakumalawi kwathu zimatero ndithu sikumalawi kukha kuno kwina kuli konse mumayenera kuti ngati boma lapitalo pana nkhani zina zake nesana zimalize mumayenera kuti muzimalize muzipange clear ngati nkhanizo zokhudza anthu a mdzikomo kuti mwina akuyenera kuti adziwe chilungamo mumayenera kuti mupange china chilichonse muonetsetse kuna kuti nkhanizo mazisoka ndi imodzi mwa nkhani imene inkaoneka kuti inatumphuka mwachangu inali nkhani yokhudza kuphedwa kwa nduna zitatu ndi phungu wa nyumba phungu mmoza ku Chikwawa East Mwanza Mada imene amalawi tinapa siraso pompa ndi nkhani imene mutu wake kwenikweni sunkadziwika zakhala bwanji tanda full democracy pamayenera kuti one kuli mabanja anthu amene anamwalirawo komanso amene akufuna tadziwa chilungamo ndimene nkhani ija inayamba kutulukanso that is 1995 ndipo inapitanso ku court lalikulu la high court kuti ayambe kuifufuza ndipo boma linapanga zake kupanga izi kupeza kuti nkhani mutu wake kwenikweni ndi uti zinakhala motani mpaka na ma interrogation anachitika over 100 people were interrogated or were interviewed. Ulamuliro wa Bakili angofika kumene pa chinthu that's 1995 akufuna aonetsetse kuti kodi nkhani mutu wake kuti bwanji ndipo pamene tsopano mutu wa nkhani ukaoneka ndithu kuti nkhani inaenda motere kwa munthu omalizira amene amayenera kuti angamasule timati thumba la tambe amayenera kukhala Dr. Banda nde Dr. Banda atafunsidwa za nkhani imene yokhudza ya Mwanza Mada ndipo pamene ananena kuti iyeyo sakudziwa chine chiluwa sakukumbukira not kusadziwa koma sakukumbukira chine chilichonse chifukwa nkhaniyo inachitika pakanthawi komanso potengera ndi age yake so pamene pana kuti ammanga anaona kuti he was on house arrest inali house arrest yeah it was house arrest okay age ya Dr. Banda amene anali by 1994 sanali munthu oti mukhoza kumtenga ndikumamusiya chigamulo chimene ichi chifukwa anali wakula by then he was about 99 if not 100 years so seriousness ya Amuluzi yoyambirira kuti akonze zinthu zina mwa izo zimene amalawa anali ndi mafunso inali Mwanza Mada yofuna kusikolondoloza nkhani ya kodi anthu zinakhala mota sinakapalani zambiri zimene zimakambidwa ndi amafuna pange clear kuti dziko lidziwe kuti nkhani anthu anachita pange dingozi kama anachita kuphedwa koma mwina pamene tikupita kumapeto tisanayendebe nangasi Ulamuliro analamulira 10 years sitingayimalize mu program yomweyi timafuna tingomvesesa kuti zosatira za inquiry imeneyi amalawa anazilandira ba zotsatira za inquiry imeneyi zinathera panjira chifukwa cha yankho limene Dr. Banda anayankha kuti sangathe kukumbukira chifukwa ndi kale ndi chifukwa cha izizi munthu simungamkakamizire kuti adziwe pamene akuna kuti sakudziwa ndipo pamene nkhanicha inadukira pompo ndipo chitsogolo cha nkhanichi sichinaonekenso kuti nkhani mutu wake ndi uti so it ended like that reaction ya Malawi inali bwanji chinthucho chathera malere omasula thumba la tambe sakukumbukira okay amalawi sitingane kuti ana reaction ili yotani chifukwa kumalawi kwathu kuno kuli tradition imene inakhazikika yona kuti sitifuna kutsatira ndi kulondoloza kuti nkhani yathu ichi ili pati ndiye mwina mukana ndifunsa kuti kodi akubanja anati bwanji koma kumalawi kwathu kuno kuli vuto nena kuti kuli nkhani zambiri zimene zimachitika mdziko muno anthu safuna kuzilondoloza kuti nkhani inaenda bwanji chifukwa mwina zimakhala kuti mwina zikukhudza family ina yake ndamati amene ndizawo ine zisandikhudza koma there was no any other reaction imene anthu anaonetsa mdziko muno kuti anangoti kuti yathira motero basi zatampana mmene zilili akubanja nangasi zinthu zikachitika nthawi zambiri andale amazaziyankhula kumuona ngati akudziwa choonadi ndiwo ndi tenta ayesena azatiuza choonadi akubanja okay ndi anthu amene analuza now munthu akakuti bale wako wamwalira ndiye mwina pa zinthu zimene sikuzimvetsetsa umayesetsabe kuti ufufuze kuti mbale wangayo kodi anachita kudzimangirira kapena zinakhala motani so akubanja have been seeking for justice even up to date amafuna be chilungamo nkhani ilipo mpaka pano sikuti nkhani ilipo koma zimene zimayenda mmetuma mwawo mukachezana kuti kodi zimene maina ndioti amafuna chilungamo chitatuluka for pamene panathera nkhani 1995 mposata ndi maligo issues bwana ndiovuta asiyana ndi nkhani kuti nokha mukozodziwa kuti wanimenyera mwana wanga inenso ndibwa ndimenye mwana wako so koma maligo issues amakhala vuta kuti malowere ifa amakhala ndi procedure yake imene imaende kuti itsatiridwe
Ndio la kubanja tankhula chotani ngati legal procedure simunaitsatire ndio zimakhala zoti zovuta basi. Nthawi imene ya Muluzi wachiwiri wa analida Mene Dr. Bakili Muluzi amanenga dziko li mu 1994 wachiwiri wa anali Dr. Justin MALAWI'S. Ndamene anaenda now from 1994 mpaka 1999 kumanso from 1999 mpaka mu 2004. Timamvesedwa kuti achakufa aji. Kodi anatani nanga zikuona ngani nkhondo anayamba ndiyo koma sizinakomere anango asiyasiya achakufa chihana by 1994 ataluza masankho amapitira kuyenda ndi chipani cha Ford koma towards the end of akakuti kuti afe mu second term ndimene Dr. Bakili Muluzi anati I think ndi chinthu chabwino kuti achakufa chihana tiwatenge akhale second vice president wa dziko lino. Okay. Ndi chifukwa chakenso I think ndi banja lodala la chihanali chifukwa bambo awo anakhala panso second vice president mwana wonso ndamene pano ali second vice president. Mwana wawo inayenso atayesera. Kupikisana go kena kwa tenta atenge ndasiya. Basi nimezi nakhalira. Ndithu. Banji mu sabata ino timiri wamenewo. Zikomo kwambiri. Ine ndikuthokozeni kwambiri kuti munalola kuti tapatsira Malawi ndale za Muluzi kuti zinaenda mota. Tiyamika kwambiri. Ndathokoza kwambiri bwana. Tiyamika kwambiri. Zikomo. Ndimene momene tafikira kumapeto mu program imeneyi mu sabata imeneyi ndale mbuyo. Ine dzina langa ndi Evans Matola, penali ndi John Gunda amene ndi historian, pakamera panali mkonzi wathu munthu wankulu kwambiri othamanga ndi kamera kuti muzamuone siku lina muzadabo kuti atsogoleri ndi amenewa kuti mene tikuonekera ndi amenewa amene ndi Joe Msomera. Tikuthokozeni kwambiri kufikiranso sabata ya mawa tingoti makoma nonse.